Om Swastiastu. Lanang Wadu Listi Ayu mabusana mancung, ring endi pasira dateng? Mabusana manca warna, jegég patut ring dija para désa. Inggih, titiang saking Keling ring madya désa. Ungguan titiang, ulun utusan Hyang Hyang Betara Siwa. Pinayungan Sang Hyang Akasa, kasangga dening Sang Hyang Pertiwi. Inggih Ratu, titiang saking Mas. Titiang utusan Ida Betara Siwa punika Ratu. Sing déwa, déwa lanang wadu. Ulun Brahmana sida. Ulun pinaka pamit yadnya ring pura paibun Basanta. Déwa Santama Rauh, manira sing jana lén, dalem Sidakarya ané mula mepit pura Basanta. Yaning manira matangkul kapining déwa. Apa gaéné déwa, tetujoné déwa, ilang jadi tegalan. Inggih, titiang mawa palapukah palagantung. Olah-olahan mantiga katur ring sang adué karya. Hyang-hyang ing Sidakarya menawa kirang langkung manira kabéh kasama kena, mogi-mogi rahayu dirgayusa. Sapangrauh titiang mriki maca palapukah palagantung sané prasida atur titiang ring sang adué karya punika taler ring atur karya. Mugi-mugi dirgahayu dirgayusa. Ah, yan mangkana, aduh, sira maling jeroan. Nah, Déwa, yén kadi asapunika, Déwa, madasar pan bangki durus mamargi ngranjing utama. Mana pindah, nah? Mana? Inggih suksma titiang sadéwék, titiang lungsur pamit. Manira saking Keling ring daksina désa. Manira ulun utus Hyang Hyang Betara Brahma. Inggih Ratu Hyang Betara Dalem Sidakarya. karya ané ngemit pura Pasek Tomiwa. Ulun mawa pala bungkah pala gantung. Iwak sukupak katur ring sang adué karya. Kasamakna mugi-mugi dirgahayu awet urip Sang Anung Karya. Sakena. Sapangrauh titiang mriki, boya ja wénten tios makta pala bungkah pala gantung. Ngicén ring sang adué karya, moga-moga dirgahayu dirgayusa sané madué karya. Oh, yén mangkana, anugraha sira maring dalem Pasek. Nah, yén suba kéto lautang, lautang. Nah, Déwa, Déwa Sang Sambu wau rauh. Saking dija pradésané Déwané, apa gaéné Déwané mai? Ulun Brahmana. Ulun utusan. Iya, iya. Mabusana sarwa ring dija dateng rangke. Nah, Déwa, Déwa Sang Tamu wau rauh, lanang wadon jegég bagus, mabusana sarwa selem ring dija té Déwa. Apa tetujon Déwa niki durus-durus. Manira saking lor désa Pungguan, utusan hyang-hyanging Betara Wisnu. Inggih Ratu, rauh titiangé puniki boya ja wénten tios, titiang utus ring Ida Betara Wisnu. Déwa, Déwa, saranang watu. Inggih Brahman. Oh, luar biasa. Déwa, Déwa Sang Tamu Agung Rauh. Hyang Hyang Betara Siwa. Pinayungan Sang Hyang Akasa, kasangga dening Sang Hyang Pertiwi. Inggih Ratu, titiang saking tengah. Titiang utusan Ida Betara Siwa punika, Ratu. Déwa, Déwa Lanang Watu. Ulun Brahmana Sida. Ulun pinaka. Nah, Déwa, Déwa Sang Tamu wau rauh, manira sing ja ada lén Dalem Sidakarya ané mula ngemit pura pasep tuh iwon. Yaning manira matakon kapining Déwa. Apa gaén i Déwa, tetujon i Déwa mai lan jani tegarang. Terus, terus. Inggih, titiang mawa palebugah palagantung. Olah-olahan mantiga katur ring Sang Adué Karya. Hyang-hyang Sidakarya, menawa kirang langkung manira kabéh. Kasama kena, mugi-mugi rahayu dirgayusa. Sapangrauh titiang mriki, makta palebungkah palagantung sané prasida atur titiang ring Sang Adué Karya punika taler ring Ratu Sang Hyang Sidakarya. Mugi-mugi ja dirgahayu dirgayusa punika, Ratu. Nah, Déwa, yén kadi asapunika, Déwa madasar ban bakti durus mamargi ngrajin kautama manala pura pasek tuh jiwa. Inggih suksma titiang sadéwék titiang lungsur pamit.